Выль во кежлӧ Сыктыв районлы лоӧ виччысяна козин — выль больнича. Стрӧйба зільӧ кыпӧдӧны Визин сиктын. Тані стационар, челядьлы да терапевтическӧй юкӧнъяс. Уджъяс нуӧдӧны здравоохранение уджтас подулын. Регыдъя кадӧ нин уджалысьяс босьтчасны лӧсьӧдны пытшкӧссӧ. Нӧшта и гӧгӧрбок мичмедасны. Подрядчики работают из Санкт-Петербурга. Они у нас, кстати, в районе уже работали. Они строили пристройку к Кунибскому психоневрологическому интернату. Уджалӧ Санкт-Петербургысь подрядчик, миянлы тӧдса нин. Найӧ кыпӧдлісны Кунибса интернат да бура петкӧдчисны. Уджалӧны график серти, каркасыс дась нин, сідзкӧ, позьӧ пытшкӧс уджъясӧ босьтчыны. Уджъяс зільӧны помавны ноябрь тӧлысьын. Сэки пондасны сувтӧдны колана медицина эмбур. Районлы ёна колӧ стационарнӧй маммограф. Регионса дзоньвидзалун министерство ыстӧма нин колана корӧм. Талун муниципалитетын эм сӧмын мобильнӧй маммограф. Сӧмын тшӧкыда жугавлӧ.